Avinash amasung Anthony gi JSC na sinduna miyam gi mifam pangthokre numit tare ni gi manungda mangkhriba miyosing phangan bangam drabadi makhoi gi khungul miyam hupna lina warep lawkhre thasi gi manga da sekmaidas sat khibadagi mafam asilan thoktuna kangpokpi district yausin khibadagi hojik phawbudu mafam khangdriba akham awang leikai dagi maibam Avinash amasung ningthojum Anthony gi matangda ngasi akham football lampaktam miyam gi asobo mifam pangthokna kumna khanaraba matungda tongan warep taruk law khibagi manungda lengak na karigumba ngasidagi numit tare ni gi manungda mangkhriba miyoi singi mari makung puthokpa amasung makhoigi haksang sing phonghanba ngamdrabadi ngasigi mifam sina saruk yariba pumnamak amatu oina punsinduna mangkhriba miyoi singi khungul leiba satlagari haidu warep lawkhre manipuri ki tokan civil society organization sing political parties sing miyut sing mahiroi lup sing amadi maira paibi lup sing miyut sing na saruk yaduna pangthokiba asobo mifam asina lawkhiba atai warep sing ngasi phawda mangkhriba miyoi sing asengba langla langjin khangnaba national amadi international gi thakta logi oiba mateng lownabagi damakta court sing gi thongchin da lepa ngasi phawda mafam khangla mangkhriba miyoi sing gi damakta lup pumnamaki oiba apunba joint action committee ama sembaga loina na manipur gi mahiroi sing gi lup khudingma kapun apunba khongjang ama athuba matamda sangsin minaba athuba matamda hojik miyoi singna thengnari bu wathok lanthok asigi matangda aroiba waroisin ama puraknaba single agenda amada apunba khongjang ama laibak miyam punna sangsin minaba ngasi pawda miyoi kaya mafam khangdriba thodok sing asi handaki maibam Avinash amadi ningthojum Anthony gi thodok asina aroiba oinaba miyam pumnamak nakan khongjang changsinduna hotna minaba amasung ngasigi mifamna manipurda makhatana mihat mipun yauna tamthiba thodok kaya thuruktunama state asida leiriba CSO sing maira paibi lup sing political party sing mahiroi sing lup sing pumnama amatu oina phaminaba amasung punsilaga thabuk tominaba haibasini panbyaabadi ngasi gi mifam adu saruk yaduna wangang kibasing manungda nauria pakhang lakpa assembly constitution gi hanagi MLA RK Anand CPI Manipuri State Council gi hanagi secretary Laisram Sotin Kumar thabuk tegi potha Rabi district and session just oirambi aribam nautu Nesori Congress की वाइस प्रेसिडेंट हरीश्वर गोस्वामी JCILP एस की कन्वेनर फुलिंद्रो कोनसम फोक्स की प्रेसिडेंट मनिहार याउना तोंगान बेलुप अमसुंग मैरा पाइबी सिंगी लुचिंगवा मिहु चिंग सरु याकी आरके नन फोंगतो के बिता होजे एकोइना खोंजेन अमखक्तगी मखादा वरिब अमखक्ता लौतुना एकोइगी मियामबु ngaksiana punna thabuk tamnegudabani haiki sekmairom da satkiba nupa masa anibu paramilitary amasung police force singna yamna laina matau karamna phan khibano haibagi wang hangki karigumba India lengang na ikoi gi angang sing bungak pisen bibu ngamdrabadi Manipur ga India ga khuyek pinakhiba merger agreement adu amuk na hona na yengsin bagi mathau tare haiki wangang kiba en nautu nesori na phongdo kiba da angang ani gi thoduk asi gi matang da High Court of Manipur da habeas corpus natragana public interest litigation ama file tawduna law enforcement agency yauna state lenga ki mai kaidegi pagthopam thokpa thabuk sing khongjel yangna pangtho hanaba amasung aikoi gi miyam bungak senaba honagadabani haiki Supreme Court na August 9 da pikibu order amada state amagi miyam gi punsi amasung lanthum ngakpa haibisa state lenga ki mathau oigadabani haibu wafam suphongdoki adum oina Manipur da lenga ki mai kaidegi di hojuk phawode miyam gi punsi amasung lanthum ngak senabagi damukta thabuk amatal laukhatre haina su maral sikhi ngasi gi mifam adu social amasung cultural activist ningthauja lancha su wangang doi mafam khangdriba angang sing haksang phawo phanganba ngamdaba leingak ta khoirambal kaithel phambi singi mai hauna saunare thabuk ngamloidaba oirabadi chakri kolaga leibirano Avinash amasung Anthony hingnana trabasu haksang oirabasu khusinaba ngamdrabadi mama oibasing na kungjang chingsilakoda chief minister dagi hauraga minister MLA singi chakri da phamba phanglak loi convener mema meyong dagi kukilamen to henbasing amasung makhoi gi militants singna mapan dagi huranduna changsilakpa terrorist sing gi khusam aduna maitai da tamna unsinduna tamthirba landip na chatharakpadagi furupasi miyoi kya mafam khangdana leiringi cherakta sahi nauriba nupi masa yauna mahiroi sing mathang mafam khanglaktabadagi thodok sing da lenga na karisu to bangamdre haiduna khoirambal kaithen pambi nupi sing mai hauna saure July 3 ta yumdagi thokibadagi mafam khangdana leirakdaba matung September 15 du kuki militant singna hatok pikhre haibagi photo sing viral oirakiba lenthoi ngambi hijam amsung phijam hamanjit kyakchang phabu puthokpa ngamdana leiringi cherakta thasigi manga da sekmairom da sat kibadagi kangpokpi lansin kibadagi hojik phawo langlalang jin puthokpa ngamdreba maibam Avinash amasung ningthojum Anthony gi matang da lengak na karisu tawba ngamdre haiduna ngasi khoirambal ima kaithen joint quarantine committee na nongmagi oiba sinthalep tun lengak ki mayokta akanwa protest tawkhre mathang update asina Khun Ngakpa Chatpada extend Thoktuna Leikhidre Kaksing district ki manung chanba kairak mayai leikai dagi Khun Ngakpa gi thodang yarakhiba khaidem Wilson
खांगान lambi ki khudong tiba thodok amada kokta phibam luna sokpadagi rasme distide laikan narakibada kanbangam dana tha asigi mapanda Leikhidre hairi pausesina phang pauna haibada mahak tha asigi tareta lilongi mafam amada gari masa tongduna chatpada extend thokpadagi kokta sokpani hairi mahak Leikhidabagi matangda kairaki kanglei leisem pathau khapana gi president ngangum Silas Maitena Thorok Pasiron Amada Mahak na Hokiba Thas Kitareta Linga Ki Oiba Thaugai Amagi Damakta Satpada Lambi gi Lebak Thiba Thodok Amada Loop Asigi Vice President gi Phampu Birama KS Wilson Khangan ba Sokpada gi Thasigi Mapanda Leikhidabani Hari Mahak Leikhidabada Thasigi Taragi Numidang Puktare Tarakpada Kanglei Lesem Pathau na Minute Ani Tuna Leptuna Waba Phongdok Kre Hari Aduga matang ibdresana Diwali gi paujen hanak chahi ki di yum kaya da Diwali gi mai uba phanglaroi Chief Minister Mamangi sahi singde pangthok kibagum hayeng pangthok kadoriba Hindu lining setpa singi Diwali kumai gi manguinana Chief Minister N Birena miyam da pirakiba paujel da hai nungaiba harau kumai angan ba mangal amasung atum haugi matam lakle adu Diwali gi kumai ase satliba sahi asigi di yumthong kaya da phanglaroi haiba galoina kumai ase ikhoigi wakal da thamlaga thawni rasi kumai asina lakpada haukiba tha taruklumda thokaning da thodok singi amamba numit sing kokhan bo oira sanu hairi